Iha manifestasaun loron daruak, polísia tama to'o arredores UNTL, hodi baku estudante sira iha sala laran. Iha manifestasaun loron daruak, Polísia Nasionál Timor-Leste simu orden husi Komandu Jerál PNTL hodi haruka manifestante sira muda ba parte Muzeu Rezisténsia, maibé manifestante sira la satisfás ho desizaun polísia nian, ikus mai manifestante sira desturba orden públiku hodi sunu roda iha estrada klaran. Nune'e polísia balun hahú tama ba to'o arredores UNTL, hodi baku estudante sira iha sala laran. Portavós UNTL, José da Costa, konsidera polísia nia asaun hasoru estudante iha sala laran ne'e la tuir ona regra. Akontese iha terrenu, iha dinámika, ha'u husi dadeer-saan to'o ohin loron. Ita lamenta tebetebes ho polísia sira-nia atuasaun tanba atuasaun ne'e horiseik la'o di'ak hela, maibé ohin sira konsege mai halo dudu estudante sira to'o tama to'o kampus laran, sira tama mai to'o iha kampus laran. Ida-ne'e signifika katak sira viola, sira hakat liu autonomia kampus, independénsia kampus, demokrasia kampus, no kampus ne'ebé mak prodús intelektuál, atu hatete ba públiku katak ida-ne'e asaun ida ne'ebé mak kriminozu, asaun ida ne'ebé mak grave, asaun ida ne'ebé mak kriminozu, ita labele tolera. Tanba ne'e kampus ne'e kampus autónomu, kampus ne'e kampus independente, tanba ne'e polísia la iha legalidade atu tama iha kampus laran. Tanba ne'e maka atu hatete katak saida mak sira halo, ne'e sira polísia ne'e la'ós halo ona sira-nia papél oinsá atu asegura estabilidade, maibé sira mak rasik mak kria instabilidade iha rai ida-ne'e. Signifika katak sira la tuir ona lei ne'ebé maka vigora iha Estadu Direitu Demokrátiku. Relasiona ho PNTL nia atuasaun ne'e, segundu komandante lakohi fó komentáriu, no delega fali ba komandante PNTL munisípiu Dili atu ko'alia, maibé la konsege entrevista, tanba iha hela terrenu hodi kalma manifestante sira. João Carlos, GMN.